Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi lamkai le mipi ho ti topic mangcha in thu neokhat hin seiu hitin, ajeh chu igamsung u boidan ahilou vaile, tuletua idinmun u hi hahsa ahin, janhi lah a thilsoh ho a kona jong hi Meitei hon totnopna einei tauve ti ho jong hi mu ahin, janhi masa lah a chu Meitei CM Biren Singh in Kukite hi jong nahiuve, ahin tiuvin, ahinla janhi thilsoh a chu ichan ham khat hi tua hi amipi hon jong totna a inei uvin, ahilou louva hi ingohna ho jong aum jin, hiche ho hi athengbet a sei dinga chu social media jahdan ithep lou jeh uva mi nuisat, mi japi ichan jiu ahi ti jong hi akiseidoh nomin, hijeh a chu ahithei ahile, social media jahdan ho hi thepgou hitin, hiche ho mi einuisan thei ahiloule eiho thepmona hihen, ithepnau hijongle mi einuisan thei ding, mi einuisat thei dinga hi ium lou diu ahi ti jong hi, hetnom a poimo in, social media a jong hi mi het ding, namdang ho het dinga phondoh thei thil aumin, phondoh theilou thil aume ti jong hi tukal neokhat ikichih theina diuva ihin seiu ahin, lamkai le mipi kijahtona hi alhahsam jeh a hiche ho tobang hi lhung ahi ti hi ipi jeh ham hin seichen u hitin, amasapen a hi gave leu hen, da umtah thilsoh ti ding ahitan, janhi lah a thilsoh hi ihetsoh keu ahin, Meitei ho news nasan jenga jong hi dihlou tah a iseipeh uva, eihon adih isei masang uva, amahon dihlou tah a thu asei uva, eiho noisena le eltolna a hi thu ijat ham khat hi asei tai ti ho jong hi ina musoh kei diu katahsan in, hijeh a chu hiche tobang thil ho hi ahung lhun a, hiche tobang hahsatna ho itoh tengule, ahithei ahile, namdang ho totnopna le namdang ho nuisat japi a ium talouna dinguvin social media lang ahiloule, media jat chom chom ho jong ipil thei jep u angai ti vang hi kaseidoh nomin, hiche thilsoh hi Kanggui langa thilsoh ahin, seinom jong um behseh lou ahi, ahinla mi tampin ipi thu ham ahilou ahile iti hung kipat ham ti ho jong hi hin seiuvin tia jong hi nin sei jeh uva chu mi jousen ahet ahitan, ahinla ahe nailou ho dinga eihon neokhat ihetthemna diuvin hin seiu hitin, mi tampi chun KRA ho ahi tia hi thu ahin seiuvin. Hichea hi adihtah a sei dinga chu kihetto lou jeh ahiloule lamkai le milham ho hoitah a kijahtona hi alhahsap jeh ti ding ahitai. Hiche ho jeh a hi hiche tobang thilsoh hi um ahi ti jong hi mu ahin, KRA a jong hi ni inei uvin, khat hi KRA ahin, khat chu KRA U ahin. KRA U ho jeh ahi ti ding ahitan, tu chunga hi KRA U ho joh ahi ti ding ahin. Hichea hi iga het thei diuva chu, athilbolpa ahilou vaile, hichea thilsoh hung umdoh dan hi KRA chet jong hilou ahi, KRA U ho chet jong hilou ahi. Ahinla, amaho aki involve jeh uva chu, hiche tobang thil hi hung lhung ahi ti hi report mu ahin. Hichea hi iga het thei diuva chu, gollhang phabep tu chunga thi ho jong hi, hinge eiho hi ithi tengule akiphatsai te ihiuvin, ama hi mipha ahin, ama hi mi gollhang phatah ahinkho hiti khati tia aphalanga seite ihiuvin. Ahinla, hichea hi alang alanga athepmo jeh uva hiche tobang hi thil ana um ahin. Gollhang phabep judon a, ahilou le amaho hinkho nop manna ding jeh a, hiche tobang thil ho hi soh ahin, hijeh a chu inam sung uva hi ahithei ahile, khamna thei ho kham u hitin, khamna thei kiti mong mong hi igam sung uva umlou ding ahitai tia, nupi hon jong ichan ham khat a pan alah uva, ju hihen ipi lang hijongle, khamna thei kiti popo hi suhmang ding tia hi pan alah uva, aphat chenga local news ho a jong ahung kiso jingin, akisuhsetna ho, akihallhahna ho, akibohlhahna ho tampi ihin so jiuvin. Ahinla tuni chan geiya jong hi inampiu damtheina dinga hi amit takip 100% in pan ila naipouve ti hi, hichea kona hi mu thei ahi. Tu chunga hiche thilsoh jong hi ju don jeh, ju toh me dinga sa ga kihol jeh a hiche tobang thilsoh hi um ahin. Hiche thilsoh report akilah dan dungjuia ihin seipeh dan dungjui uva chu ahile, golhang thum hin ju adon uvin, amepi ding cho a acheu le, asum alhin lou phat na chu abat got uva ahile, nom louva, ajoh nu hi nom talouva, hung kinel sang phat uva, amaho hin lunghang tah a jukham chu hetsau ahin, eng eltol tah a hi ham uva hiche ho jouse chu, 100, 200 man achoh nauva chu 100 apeh uva, 100 chu bat ding atiu le, aneinu anop lou phat na chu eng sana ana lahpeh u le, aneinu hin achapa a phone ahile, achapa hin hichea golhang ho, asamsau ho ti taute, asamsau ho, amin ho hi ga haphah ding jong hi anop thei poi. Amaho hi phone abol a, aloi ho ahi jeh a chu phone abol a, amaho hi hung kit uva, ahung panpi uva, hiche mi jukham ho chu amat uva, ana jep uva ahile, ana jep lih kha u ahi. Hiche jeh a chu tuchung boina ho hi, hiche thilsoh ho hi hung umdoh ahi ti hi neocha ihet theina diuva aumdan chu iga sei u ahi. Ahinla hichea anun a phone pa jong hi, ama jong hi samsau ho tahtah ahilou, samsau ho toh kigop tho ahi ti ahin. Hijeh a chu ahithei ahile hichea hi lamkai hon hoitah a inoiya um ho hi thupeh hoitah a inei uva ahile hiche tobang hi thilsoh ho hi umlou ding dan dinmun ahin. Tua jong chu lamkai thu inun louva, thil hechen louva, na itoh jiji uva hiche tobang thilsoh hi um ahin. Meitei ho khu akijep teng uva hijongle, hoilai hi jep ding ham, ahinkho sunga atoi theilouna ding, ahilouva ahile ahinkho lah ahelna ding mun ho khu aven u ahi. Hoilai kijep henlang le nasa ding ahivanga chomlou kah a hung dam pai ding ti ho khu ahet u ahin, hijeh a chu hiche lai mun ho khu kijep ji ahin, eiho ikijep teng ule ingol kijep jiuvin, tangden a ikiden teng ule jep louna ding ho, itahsa chunga ithi theina mun ho ikijep kha jiji uva chu hichea jong hi amahon tha ding mong chu vang atiu ahipoi. Ahinla gotna kipe hen, hiche tobanga chatval ho hi neokhat kigot hen tia chu abol uva ahile, hiche chu thil hung soh kha ahin, hiche chu ihet themna diuva neocha iga sei u ahin. Tua hi kihouchamna aum tan, lamkai hon thu atan uvin, athutan dan ho jong chu hichea hi point nga ahung kitahdoh in, hiche ho jong chu nana simsoh kei ta diu katahsan in, hiche ho sese hi tua hi amaho jong, samsau ho jong aki-involve phat uva chu khatpan phone abol a, ajep lah a chu ahung pan phat uva chu amaho organization in hiche ho se hi athi ho long chunga asen diu ho chu hichea hung kitahdoh a, hiche ho se hi apeh uva tua hi kichamna um ahitai ti chu mipin ihet theina diuva ihin sei u ahin, ahinla hiche thilsoh ho hi ipi bola hung um ji ham iti ahile, ikipumkhat lou jeh u, lamkai thu inun lou jeh u, ahilouleh lamkai in jong kijahmatna hi neokhat alhahsap jeh a hiche tobang thilsoh ho hi um ji ahi ti ahin, akhatna a hi gave leu hen, lamkai khat noiya um popo leu hen, hiche tobang thilsoh ho hi umlou ding ahi. Tua jong hi lamkai khat noiya i umlou uva ahile, hiche sanga khoh jo hi ihin toh nalai diu ahi. Assam sao hon jong tua nam volunteer dinga ilhendoh ho ahin munem diu, nam volunteer hon jong amaho sanga eiho kitam jo a tia ikhut choi ahung hoi tengle, khat le khat kinoise a, khat le khat kikah a, boina jong hi sangtah hung lhung thei ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, hiche ho ahung lhun kah a hi lamkai khat noiya um u hitin, hoitah a ikivaihop dan u hi kitupsah u hite tia nasatah a kisei ahin. Anina a hi gave kit leu hen, mipi toh kijato louva mipi lamkai hithei lou ahi ti ahin. Mipi lamkai atundoh ahin, lamkai ho jong mipin ahin tundoh tengle, anoiya ho thu la talou, ahilouva ahile anoiya ho ding gel talouva, ama lolhom ding bou, ahiloule ama inchen ding bou kive lamkai ihin kilhen khah tengule, hiche tobang thilsoh ho hi um ji ahin, tua jong hi, inam sung u hi lamkai khat noiya ihung um uva, vaihopna kitohchatna khat a ihung umdoh louva ahile chun, hiche sanga boina ho adang dang ho jong ihin toh diuva hi mu ahi. Ajeh chu khamna thei ho jong akham loi i um uvin, apolut loi i um uvin, khat in bol ding atile khat in bol lou ding ti hi itam laiseuva, hiche tobang thilsoh ho hi um jing thei ahi. Athumna a chu ahile, eima panmun cheh kihet u hite ti ahin, eima panmun cheh ihin kihet nauva, eima mopohna chehna hi vai ihin hop thei tengule, inam sung hung dam thei intin, inam sung vai kitohna hung um ding ahi. Hou lamkai in hou thu ahin vaihop them a, nam lamkai in nam thu hoitah a vai ahin hop them a, politician hon politics lang hoitah a vai ahin hop them uva, vengsung vetup hon jong vengsung hoitah a, CSO hon jong vai ahin hop thei tengle, inam sung hung kitoh ding, government khat ihin kisemdoh diu, lamkai khat noiya vai ihin hop thei diu ahin, tunia hi, hiche ho aumlou jeh a hi, ijakai ilhahsam u ahi ti jong hi akiseidoh nomin, tua jong hi Kuki Inpin kivaihopna jat chom chom a 30 vei channa meeting ho jong aneiyin, mi tampin jong comment nahin bol uve. Ni 6 ma patna ni 10 chan gei hi Kuki Inpin kihouna aneiyin, hichea hi ipi asei uvam hin seidoh in tia jong hi mi tampin nahin dong uvin, ajeh chu amaho a kona phalna akimu nailou jeh a chu hichea hi imacha hung kiseidoh lou lai ahin, ahinla hichea jong hi Inpi lamkai ho apil theilou uva ahile, meeting ijat vei nei u jongle akannatna hung umlou ding ahi. Ajeh chu mipi beiya lamkai hitheilou ahin, lamkai in jong mipi beiya chu lamkai ahitheilouna chu akihetdoh louva, hoitah a hichea kilolna hi Inpin hoitah a kilolna nei henlang, hoitah a alamkai se kiphatsah u jongle, ama ama gamkai a ahung kinungle tengule, hoitah a ipi ham akilolnau chu achelhah theina dinga, ama ama gamkai a amipi ho hoitah a understanding abol lou uva ahile chun, tuchung meeting jong hi imacha hung sohdeh lou ding ahi. Mipi hetsah lou ding, lamkai ho bou ikihounau hi secret na koi ding ahiloule guhthim a koi ding ti ahile chun, imacha alolhinna hung um kit lou ding ahi. Hiche ho alolhinna dinga chu mipi ho hetsah angaiyin, mipi ho toh kilungtoh ngai ahi. Avetsahna in tua jong hi KNO, UPF ti hon ahiloule Kuki MLA ho sese kithoa Central lang ho toh talk anei uve ti ahin. Hiche talk aneina ho jong hi mipin kihetpi lou tobang ahi. ichan gei masotna nei ham, ahilouva ahile ichan gei lhahsamna nei ham, mipin ipi lang panga lamkai ho akithopi a, ipi lang panga hi thil ibol kit diu ham ti jong kihelou. Hijeh a hi ikitanna khat uva ikitan denden jing u ahi. Hiche ho imachal theina diu chu ahile, akihoupi hon kihoupi diu, mipi hon hiche langa chu natou u angai tile itou diu, nadin u angai tile idin diu. Hiche tengle chun center in jong ihin khohsah ding ahin, ahinla aning khat a khat aboi aboi ahivanga mipi tosotna louva vai ahin hop teng ule, ithil ngaito ho, i movement ho hi chalha theilou ahi ti hi akiseidoh nomin, tu chunga jong hi Kuki Inpin ijat, iti meeting nei jongle mipi ho phatsahna louva chu imacha alolhinna hung um deh lou ding ahi. Hijeh a chu tu chunga lamkai hon jong hoitah a kihoulhahna resolution jat chom chom nanei uva, mipi hetlou ding jong chu um nante, hijongle mipi hetsah ding dol ho hi ihetsah louva ahile chun imacha post ibol louva, imacha eiho sunga kithumopna aum deh louva, lamkai seh seh bou kithumopna ahi ahile, hichea jong hi hung lolhing kit lou ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, ka nam mite ho, mipi le lamkai kikah a kijoptona lampi hi isuhhat u angai. Mipi hon jong tua hi Meitei ho toh ikidou louva ahile, toh ding them ding jong kihelou ahi. Iti ibol diu hitam, ahilouva ahile iti lang panga ichon diu ham, gal ikap diu ham, Pathen ihou diu ham ti jong hi lamkai ho ilhahsap jeh u ti ding ham, mipi ho toh kijahmatna hi alhahsap mama jeh ahi. Hiche chan gei hi, imacha tu chan gei a hi lha 10 val jen ahitan, ahinla imacha itohdoh um deh nailou ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, inam sung uva i movement u hi hat hen lang, ilungtup ho hi molso vah u hite tiuva ahile, lamkai in mipi athumop ding, lamkai in mipi athumopna chu mipi hon jong itosot uva, hiche chu ahi e tia ibol u ngai ahi. Hita chu lamkai le mipi ho se ikijahmat nau hi a secret na ikikoi uva, atumtum a ikikhet uva ahile chun imacha imachal deh lou diu ahi, ka nam mite ho. Ahithei ahile agangthei pen a self government kisem u hitin, aban le lamkai ding kilhendoh u hitin, unified command noi khat a um u hitin, mipi hon jong lamkai in hiche hi bol lou ding ahi ti ahile bol lou ding hi jing, bol ding ahi tile bol pei ding hi jing, aban le mipi hon jong hoitah a lamkai jadan hi ikijil u ngai ahi. Lamkai thupehna louva hi eima thu thu a thilbol ho jong hi imoh bol lou diu ahi. Hiche ho ibol jeh uva tu chunga thilsoh ho jong chu imelsetna ho chu hiche chu ahin, lamkai in jong ana het lou ahi. Koi koi jao ham ahilouleh koi thu a kona, ti chu koi thupehna a kona hiche ho chu ana bol ham ti jong hi ahet lou. Ahung set jou nung sanga lamkai ho hung jao bep ahi. Thil hi aset nung tengle lamkai hon vaihom hen lang, mipin vaihom jongle akannatna um talou ahi. Aban le achaina pen a ka nam mite ho kahin tep nom pen chu ahi ahile, kimimo hen lang, veise dihdih jongle thil khat hi ibol ding tengule lunggel thei tah a na itoh u angai ti hi ihet diu ahi. Ajeh chu thil second thought neilouva thil ihin bol tengle hin ibol khel a um nomin, hinkho kiti hi mihem in hinkho khat bou kinei ahi. Ikikhet lih jou tengle hung thou kit to ti hi hitheilou ahin, hijeh a chu ahithei hamham ahile abol khel ho jong gotna peu te, ahinla thina chan geiya gotna ho vang hi kipeh da leu hen ti vang hi ka nam mite ho kahin tem nom in ahi. Hiche chan chu tunia Kuki Channel a iga sei thei ho ahin, ka nam mite ho kahin tep nom pen chu mi khat in hinkho khat bou kinei ahin, hiche hinkho khat hi ahithei ahile asemphat ding joh hi go hitin, hinkho khat suhmang jeng vang hi bolda thei leu hen, inam sung u damthei intin kikhangtou inte ti chu achaina a kahin tep thei ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.